ចាសសួស្តីម្ដងទៀតជាមួយអ្នកគ្រូនៅម៉ោងទី3អញ្ចឹងជាម៉ោងចុងក្រោយហើយដែលយើងរៀនជាមួយអ្នកគ្រូនៅថ្ងៃសុក្រហ្នឹងចាអញ្ចឹងនៅម៉ោងទី3នេះគឺយើងស្ដាប់រឿងនិទានប៉ុន្តែមុននឹងចូលដល់រឿងនិទានថ្មីអ្នកគ្រូចង់សួរទៅកាន់កូនអ្នកថានៅថ្ងៃអង្គារមុនយើងបានស្ដាប់រឿងនិទានអំពីអីទៅចាគឺរឿងច្រឡំហើយតើច្រឡំរឿងអ្វីទៅចាច្រឡំរឿង រឿងលៀងដៃអញ្ចឹងមួយថ្ងៃយើងត្រូវរៀងដៃប្រមាណដងប្រាំមួយដងមុននឹងក្រោយញ៉ាំអាហារឬក៏ញ៉ាំចំណីចាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងនាំរឿងនិទានថ្មីមកអគ្គនរអ្នកស្ដាប់ទៀតហើយចាគឺរឿងដើមដំបងយក្សកូនស្គាល់ដើមដំបងយក្សអត់អញ្ចឹងដើមដំបងយក្សគឺវាខ្ពស់ហើយមានបលាខ្លួនវាសុទ្ធតែបលាហើយបលាវាបើសិនយើងប៉ះទៅចុក จ้ะឥឡូវនេះនៅតាមភ័ក្រសើមានដើមឯកាពីមុនមានដើមច្រើនដើមដំបងយក្សហ្នឹងចាឥឡូវថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងលើករឿងដើមដំបងយក្សនេះមកអគុណអស់គ្នាស្ដាប់តាមមានបញ្ហាអីឬក៏មានអ្វីល្អឲ្យគុណអស់គ្នាធ្វើតាមដើមដំបងយក្សចាកុំឲ្យខាត់ពេកយើងស្ដាប់ជាមួយអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាចាមុននឹងស្ដាប់គុណអស់គ្នាអានចំណងជើងជាមួយអ្នកគ្រូដើមដំបងយក្សដើមដំបងយក្ស จ้าอกุลឥឡូវអ្នកគ្រូនឹងអានគុណអស់នេះស្ដាប់ហើយគុណអស់នេះមើលរូបភាពនឹងបានមានដើមដំបងយក្សមួយមិនពេញចិត្តនឹងរូបរាងកាយរបស់ខ្លួនសោះវាគិតថារូបរាងរបស់ខ្ញុំអាក្រក់ណាស់ខ្លួនសុទ្ធតែបន្លាហើយមិនមានអ្នកណាចូលចិត្តខ្ញុំទៀតពិត ពិតជាពិបាកណាស់កើតមកជាដើមដំបងយក្សដូចនេះវាបានធ្វើដំណើរដើម្បីស្វែងរកអ្នកជួយចាអញ្ចឹងដើមដំបងយក្សនឹងមានបលាច្រើនដូច្នេះមានរំហត់តូចចិត្តពីព្រោះអីគេអសូវចូលចិត្តដើមដំបងយក្សនឹងទេដោយសារមានបលាច្រើនដូច្នេះដើមដំបងយក្សនឹងធ្វើដំណើរស្វែងរកអ្នកជួយចាធ្វើដំណើរយូរទៅវាក៏បានជួបនឹងលោកតាម្នាក់ លោកតាចេះសិលអាចប្រែកាយរបស់ផ្សេងៗបានតាមតែពួកគេចង់ដើមដំបងយក្សជួបនឹងលោកតាក៏សូមឲ្យលោកតាជួយប្ដូររូបរាងរបស់ខ្លួនធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមនុស្សសត្វចូលចិត្តខ្លួនលោកតាមិនថាអ្វីនោះទេតែគាត់សូមឲ្យដំបងមានទៅដើមដំបងយក្សថាបើចៅចង់ ตาอาจเพื่อไอ้บ้านตาใจเตยจำท้าเวียนนังเมียนครูทนะดอใจเจียมันคานจ่าจังตาปลายปดามันดาหนับบองแยะมันควอลนังสมใดระบอหลกตาลายเวียกิดท้าเวียนนังมันสดายคลายหนุ่ตีดาหนับบองแยะบานส้มอายหลกตาเพื่ออย่างนะเอาเวียเมียนสลักเมียว้าวสลักเมียนะ ដើម្បីឲ្យមនុស្សសัตว์ចូលចិត្តវាលោកតាក៏ធ្វើតាមវាជប់គាត់ជប់ឲ្យដើមដំបងយក្សលែងមានបន្លាហើយដោះស្លឹកមាសយ៉ាងប្រណិតឈរបញ្ចេញរាងយ៉ាងសង្ហាចាអញ្ចឹងដើមដំបងយក្សសូមឲ្យលោកតាបដូរពីបន្លាទៅជាអីវាជាស្លឹកមាសកូនស្គាល់មាសអត់មាសមានតម្លៃហ្នឹងណា จ้าจังก้องเคยมีมนุษย์เหมือนเดิมมีมนุษย์ชราเหมือนแต่เมาโจจิตดามดำบงยะจังมีอะไรทำเลยต้องอ๋อโจจิตดามดำบงยะไอ้ดาซ้ายมีสลักเมียมนุษย์เปย์เคยดามดำบงยะมีสลักเมียสบายจัดแน่หายดันดาวขณีเบสยกสลักเมียนุดำดาดำบงยะจังเป็นโลกเมียมันตวนเตมนุษย์โรงจำเบโรโฮด វាអស់កម្លាំងណាស់ហើយក៏ទៅជួបលោកតាទៀតចាអញ្ចឹងមុនដំបងដើមដំបងយក្សនឹងមានបន្លាព្រោះធម្មសុំលោកតានឹងឲ្យជួយបដូរបន្លាទៅជាស្លឹកមាសអញ្ចឹងមានមនុស្សច្រើនមែនទែនចូលចិត្តវាគឺថានៅរោងចាំមានតែម្ដងដើម្បីអីចាំបេះស្លឹករបស់វាគាត់មកវាអស់កម្លាំងចាឥឡូវគេបានមកជួបនឹងលោកតាហើយដំបងយក្សមកសុំអង្វរលោកតាឲ្យជួយវាម្ដងទៀត វានិយាយទៅកាន់លោកតាថាលោកតាសូមជួយចៅផងស្លឹកមាសដែលលោកតាផ្ដល់ឲ្យ
Nú trâu mà nụ bê dô ô rô linh tờ hai. Cháu mình chọn miên sạc miên to tới tiết tê lục ta. Lục ta xuống tới trái thà. Ta cháu chọn bàn ở vầy tiết. Chà, chắc ta xuống tới trái ở tới đàn ở bóng viết hà chọn bàn ấy tiết. Thế lấy cái chọn bàn ấy tiết như thế mọc nế. Đàn ở bóng dạ cực môi sân tù hù rùi cháu ấy. Và đồn ní, cháu chọn bàn sạc kênh chọn mặt đồn. Ta lục ta ai xâm rạch bóng nông cháy bàn đi tế. Lục ta xua, cháy cực cho bà hai mến tế. Bà anh chấn, lục ta chui cháy bà đoàn tiết tích cho. Lục ta có chốt đam nấm bông dẹp nốt, ai đó sạc cảnh trọng. Chà chấn, kia chọn bà sạc cảnh trọng. Nói về là sạc cảnh trọng mê rê khả lai tiết. Chà. Đam nấm bông dẹp sạc bài chân nè. Vìa kết thả, bà đoàn này mà nông nâng cho chật nhóm. Chúc bê sạc rồi bỏ nhóm tiết hai. Công phong kết mình toàn bàn phẩm mạng phóng. Sắp tại mình cho bọ bọc mộng dàng khăn. Thơ ai sạc cảnh trọ rồi bỏ tâm đồng bồn dễ. Đạch đào thẹp bạch tích tí ọ. Đạch đồng bồn dễ can tay bị bạ chật. Hai tới chúc lục ta mà đồng tiền. Rương tràn mình tên nè. Lại được chụp lục ta tí đây. Chân lục ta phóng chúi tí đất mà tầy. Đang đồng bồn dạ sau mai lục ta chúi phía đô sẽ lật ở bộ vía. Sa chỉ thầm mây mà đồng tiền. Lượng ní. Vía chân mà sẽ lật qua bầy tôn. Bầy tôn mà đồng. Cứ sẽ lật bầy tôn là ô sẽ đạch kì. Lục ta có thơ tam bầm nô ở bộ đam đồng bồn dạ. Chà, chân lục ta chui đi đấy. Mày rưỡi khả lại tiết hai. Pê đàn đồng bồn dạ miếng sạc bày tôn chơi lộ phái bì kê núm. Viết mình chân rực giang sống hà. Mũi sân tu krai mốc, miếng đồng cớ. Nâng sát chi tràn mộc trào mồm rốm, xì sạc nô giang chân anh ở tử. Đàn đồng bồn dạ bị bạc chất căn tại khăn làng, viết cực thả. Áo nhóm ơi, tăng bì nhóm bật đô rụ riêng mốc, mình đại bàn sọc mà đô nà sọc. Miễn tài rụ riêng đào mà bọc nhóm tê, tươi bật ốp rõ xa. Chẳng chẳng biết hát đàm được bọn dạng kênh đặc khởi nhóm bì rụ riêng đào bọc kê. Chẳng rụ riêng đào bọc kê cứ ấy tới môn đồ bố. Chà, cứ bọn là. Chà, lấy mớ, cô nói nghe khởi nháy ở đàm được bọn dạng miễn. Luôn sắp tại bần là làng vậy nhé ná. Đang đập bọn dạ khách không đa tới chụp lục ta giang trọt đạp trọt đúa. Vìa một xong ai lục ta chụp vì ở khai chìa đam đập bọn dạ miền bần là đôi đàm vinh. Lục ta ban vô prom tam xâm nông bồ rồi bỏ đam đập bọn dạ. Ta quạp bằng trẻ thà. Ní chỉ lược trong khai rồi bỏ trái hai. Ta nâng chui ở trái khai tới chỉ đam đập bọn dạ đôi đàm vinh. Chắp bì bê nụ mốc, đam đồng bồn dẹp, có khai tới chỉ đam đồng bồn dẹp đôi đàm vĩnh, đại miên rụng riêng bố bình đoài phần la rồi hốt mộng. Chà, chắc mình này thá kê vô phrôn thơ ở khu bó kê miên bần la lăng với nhỉ. Chà, chắc có bạn sẽ đạp hai âm bì riêng đam đồng bồn dẹp, chắc đam đồng bồn dẹp mình đồ bố miên rụng riêng, khu lại cứ sốt tại bần la, bần tay ạp bình chật nơi một rụng riêng phôn ai thế. Bạn từ ôi lục ta chùi. Chẳng kê bạn ôi lục ta chùi ở đâu rủ riêng bó kế. Môn đồ bóng sạc miệng. Bạn ta mà tiết sạc cả chọn. Ta mà tiết sạc đòi miệng bỏ bạch tôn sát đạch kê tiệt. Tại trong khối khôn bán khai tự chia đám đồ bóng dễ đòi miệng bằng lá vầy. Tạm dạ rừng nít cư kê trong áp rộng mà cô nó khía sử bài chất nở vầy đá. Côn miệng. Mình này thà ủ tiêu thà. Ở con cá máu miền sầm bò là bò khắc màu. Chân cô thả ô nhóm sạch bò nhóm khắc màu. Mật phẹt bò nhóm sạch sò. Chân nhóm mặt cho chật sạch khắc màu. Em chân sò rồi mật phẹt. Chân khom phở đến liệp lệ liệp bệnh ta là sạch sò. Chân nông miền này thả con cũng bông tài ruột nơi đội đàm nó bông dẹ đài. Vì vô ấy mình bên chật nở vầy đài khuôn miền. Mình bên chật nở vầy đài. Ở con ở miền tăng phì cầm nạn màu. Đôi chi nẹ cứu. Thật là sẽ bệnh này khủng không ai mình á.
chơi này cô ạ phăng liệm lệ thì mình này thay bây giờ ai sẽ bỏ này cô phân ná cứ này cô tụ phân năng chơi này cô ạ trong bàn xô bê khám áo bê dì tất sẽ bỏ này cô bác phân ná cứ phân năng tài bà đồ chả chắc là sẽ riêng dương bình chắc tham nhận đi rương này cứ áp lâm đó không còn nó khám sẽ bài chất nở với đấy khuôn miền công tố anh ta ai đôi chị tam để bỏ dạ mình chắc tam bất quả miền riêng bạc năng lo sẽ mặt qua đây phần tác quả bài chí ổn tài hôm phí rụ riêng bọc quả trong khối quả đại rụ nơi chúng mình nâng rụ riêng để quả bàn phạc đầu bàn đó hoặc bàn tề chà trong khói bấm khuất cứ quả rụ nơi chúng mình nâng rụ riêng ta bọc quả bình cấp quả miến sập hẹn bằng khô lâu khó nói chữ vật bọc quả vậy cho nên này cô lực thực chất đo tồn ở khí thế xong bình chất nơi ở với đại con miền chà bình chất ở với đại con miến con còn ở thôn ai nở với đại con cũng phong miền vì phút lúc cứ con miền tận tay nhận đặt tay mình miền tỷ nhé chả ô con sản phẩm ca để con ở địa bàn đáp được nhịp tiền bọn này rồi nhưng cho nên cô sang thăm tha tạm địa đường đi con ở địa làm việc chị ba vì ở với để cô lo nên cũng phong miền hai cùng ru nơi được chị đam làm bồ dạ nhé chả ở đây này cô miền sản lúa xu tài can con ở địa đái chả số mô này cô nghĩ ru tế bà con chia lai con chia lai tới vấn đề này cô xứng không thấy còn nói cái này chia lai tới ở cái này đài vì pro sầm nô nghi sửa chả chăng này pro xua sầm nô tới càng còn nói như thế tá đam đồng bồn dạ miên rụ riêng đội mật địch chả mà đón tiếp tá đam đồng bồn dạ miên rụ riêng đội mật địch chả xứng không thấy còn nói cái này chia lai tới tiếng ở cái này đấy chả ô con sản phẩm con ở khnề đã học riêng chủ mình này rồi tăng tỷ mong tỷ muôi tỷ pi rồi đồng mong tỷ bảy nhân đại khai sai nhân năng sản phẩm vì thế sản phẩm ca chụp sản phẩm bọc cô miến ca sờ bài rì rì phân thái sông công tây na chay tỷ bà mẹ năng tệ nhân đại phải đại con tây chay ai miến cô thân bàn chả bọc con chơi nhân năng chụp chủ mình này rồi nơi hai chân bắt to tiệt ô con sản phẩm sờ bài về tiền bộ đồ con ở khnề chụp riêng liền. Bye bye.